Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bu arada video atamamamın sebebi çok fazla kar yağdı ve yüksek kesimlerde kar var. Bir de denize gideceğim diyorum. Denizde de 7 derece deniz suyu olduğu için çok soğuk. Ben de bu işi keyif alarak yapmak istediğimden dolayı bir müddet ara vermek istedim. Ama şu anda Nisan'ın 2'si ve Ramazan'ın ilk günündeyiz. Böyle bir gün kalmalı bir kamping yapacağım ve iftara inşallah alabalık yakalarsam onunla açacağım. O zaman hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar kamp alanına giderken yolda gördüğüm güzel yerler var. Bir de yolun üzerinde değirmen gördüm. Gitmeden onu da göstermek istiyorum size. Bizim yörede mısır öğütmek için, yani mısır unu elde etmek için böyle değirmen taşları vardır. Buradaki küçük çayırlara bağlı olan pervane sistemiyle bu taş dönüyor ve araya giren mısır taneleri öğütülerek buradaki hazneye düşüyor. Yani bizim yörede mısır unu çok seviliyor. Muhlama, mısır ekmeği, kara lahana gibi şeylerde en çok sevilen yöresel yemeklerden biri. Şurada taşın tarihini yazmışlar. Mermere benzeyen bir taşa benziyor. Herhalde bir bakıma ihtiyacı var. Şu arızalı gibi görünüyor. Neyse, hemen yola koyulalım. Şimdi arkadaşlar alan keşfetmek için biraz gezindim buralarda. Yol üzerinde aracımı park edecek bir yer bulamadım. O yüzden yanıma bir tane seyyar çadır almıştım. Şöyle bir yer buldum, bir de size göstereyim. Güzel bir yere benziyor. Şuradan deremiz akıyor zaten. Balığı orada yakalamaya çalışacağız. Şurada da böyle daha önceden bir ateş yakmışlar. Odunlar falan da var orada. Orada bir yerde kurulurum. Mekan güzel. Vallahi keyifli bir kamp olacağına benziyor.
Dilim kurudu ya. Böyle yolun kenarında saklı yerleri bulmaya bayılıyorum. Şurada bir tane terk edilmiş değirmen var galiba veyahut da şu anda faal olmayabilir. Şurada çöp bırakmışlar, onu alacağım oradan. Şöyle, bu sefer seyyar çadırımızı aldık. İnşallah akşam domuz momuz gelmez, yoksa sıkıntı. Biraz küçük ama güzel. Burada bir tane havalandırmamız var. Şimdi bir de balık yakalamaya çalışalım. Bu zamana kadar kar yağdı ama şu anda Nisan'ın ikisi olduğu halde bir anda bahar geldi sanırım, çünkü çiçekler açmış. Yem olarak solucan bakacağız ve direkt solucanı bulduk. İlk atışım karşıdaki ağacın dalına direkt oltayı taktım. Kancayla kurşun gitti. Şans. Şimdi maps alacağım. O şekilde deneyeceğim. Güne biraz şanssız başladım. Oh. Bu havada sadece uyunur, başka bir şey yapılmaz. İftar saati de yakın, yemeğimi yiyeceğim. Şurada biraz kestirip sonra devam edeceğiz. Saat şu anda 5 oldu arkadaşlar. İftar burada 7 gibi okunacak. Hindi açalım.
Biraz tereyağı. Biraz da tuz. Şimdi bir bakalım, inşallah yakmamışızdır. Of. Peyniri biraz yanmış bu taraftan ama mantarlar ve hindi güzel görünüyor. Yoruldum ya. Fena acıktım ya. Abi fena acıkmışım ya. Burada da şükürler olsun odun çok fazla. Ağaçlardan dökülen dallar bayağı fazlaydı. Şimdi böyle bir stok yaptım burada. Şöyle azar azar ateşim yanacak. Bir anda aniden fırtına çıktı. Çadır uçmasa iyiydi ya. Oo.
Şimdi sağlık yemeği yapayım. Ondan sonra yatışa geçeceğim. Herkese günaydınlar arkadaşlar. Ya öyle bir uyumuşum ki fena böyle kalkamadım ya. 10 saat uyudum resmen herhalde. Dere sesi olunca bana bir şey oluyor yani. Kalkamıyorum yerimden. Bu tarz çadırlarda güneş vurunca istiyorsan uyanma. Çünkü acayip sıcak oluyor içeride. Terlemeye başlıyorsun. Ona rağmen uyumuşum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Hani böyle sıcak olmasaydı zaten belki de öğleyi de geçmişti benim uykular. Bir iki daha balık bakacağım varsa tabii ki. Dün şansım yaver gitmedi çünkü oltam kesildi, bir de dere bulanıktı. Maps attım. Bulanık olduğundan dolayı derede hiçbir şey vurmuyordu. Neyse etrafı ben bir toparlayayım. Tulum nem yapıyor bazen çadırın içerisinde. O yüzden böyle güneşe serdim. Kurutacağım, ondan sonra koyacağım kılıfına. Azıcık daha güneş keyfi yapayım yani. Bu alabalıktan yana şansım bir türlü gülmüyor. Uzun zamandır video atmadığımdan dolayı algoritma videolarımı artık önermiyor. Bunun için sizlerden yorumu esirgememenizi, like butonuna basmanızı ve aynı zamanda videoyu arkadaşlarınıza gönderirseniz çok memnun olurum. Daha güzel videolar gelecek. Havalar güzelleşti. Uzun zamandır yağmur yağıyordu Rize. Daha doğrusu kar yağdı. Ve yüksek kesimlerde yoğun bir şekilde kar olduğundan dolayı arabam el vermediği için sürekli yolda kalma videosu çekmek istemiyorum. Sonra diyorsunuz abi lastiği öyle yapsaydın, kirkoyu böyle yapsaydın. Elimizdeki imkanlar bu kadar. Arabayı değiştirme imkanım şu anda el vermediğinden dolayı artık böyle karlı yüksek kesimlere çıkmıyorum. Kamp yapmak için çok ideal bir yer bulduğumu düşünüyorum. Zaten havalar ısındı. Dalış videoları ve aynı zamanda çok farklı formatlar da var aklımda. İnşallah durumlar el verir ve videolara devam ederiz. Bu işin rollerinden biri bulaşıkları yıkamak. Çevre düzenlemesini yapıp malzemeleri güzel bir düzenleyeceğim. Şimdi bu kadar malzemeyi kim taşıyacak?